Bella raga stiamo su FIFA, devo battere il record di Pazzoviz, di McShowsha, per i cartellini rossi, non aggiungo altro, sono andato a divertì Andiamo a sfatto un pochetto su FIFA, vediamo quanti rossi riesco a prendere in poco tempo, vediamo un attimo E quindi si vediamo da un po' Ovviamente per far sta cosa non sto usando la mia squadra Ringrazio Pazzoviz per questa bellissima idea che mi ha dato, io nominerò Aliyuk E nomino Justron E nomino il buonissimo, carissimo Antoine E uno No solo giallo però già comincia bene Raga è impossibile fare sta sfida, già lo dico Sbaglia qui il passaggio, pallone, paolo laterale Felipe Anderson Felipe Anderson Che zò quanto cuore questo però Palla toccata in out, sarà calcio d'angolo Occhio al pallone in mezzo Corre rischi, sceglie i pugni Oddio, vai vai Chi ti dà la palla però frate Oddio ma faccio gol Oddio ma faccio gol Mo ci segno pure Oddio mi butta giù Non mi ha dato il fallo, non ci credo E' davvero imbarcabile Giocatore dalle quattro Ha preso rettamente l'avversario L'altro può estrarre il cartellino Vabbè è un altro giallo però cazzo Po degli spelle E' proprio difficile E' proprio difficile Lascia che la lascia che la soffracio Quella è la palla però Ma che sto fà Ma io rientro a gamba tesa Per dio Va bene Va benissimo Cristo madonnifero La raga non riesco a fare un fallo Uno Raga Questo è fallo Eccolo Eccolo il primo ragazzi 19 e 28 Non l'ho matato Ma sei un pezzo di merda Vabbè Ecco il rigore dai Spellilo E uno è andato Uno è andato Cazzo Uno Se lo siamo fatto Parato Michione Fallo tutta la vita Questo è fallissimo Dai Spellilo cazzo Giallo Questa è la fallo Tutta la vita Non me l'hai dato Stronzo Vabbè Senti Ultimo tocco Il difensore Sceglie il calcio L'angolo Il male minore Recuperano palla Dai che c'è lì Dai che c'è lì C'è capo per andare Attenzione E' lento Cazzo Proprio lento Come sento Bato da solo C'è tiro Oddio Eccone in altro Eccone in altro Gli abbiamo fatta Ancora giallo Si giallo Mi ha dato Niente Stiamo tutto il tempo così Vorremmo il caffè Vabbè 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 Che disegno Che Io non ce la facevo così difficile Eccone in altro Stavo a 3 Stiamo a 3 Va bene Ecco il quarto Al 53 Ne manca soltanto una Che supera Pazzo Viste che ha fatto Il 75 Ma pare Noi siamo al 53 Lecce Lecce bene La traiettoria qui Oh Ti Vai Vai Router Che Niente Pi tua Mo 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 No Puoi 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 Tagli il rosso Tagli il rosso Tagli il rosso Per dio No Non mi vuole Vabbè Giallo Come spell Mi sa che Ricordare pazzo Che se no Non lo fanno A bippa Va bene Va bene Eccolo ragazzi Eccolo Ho fatto come pazzo Viste che c'è in casa Va Non c'è un cazzo Da fare Vabbè Ci ho provato Lasciate un like Un commento Pazzo Viste Siamo pari C'è un cazzo Da fa Ci vediamo Alla prossima